สวัสดีค่ะเพราะชีวิตคนเราแสนสั้นและมีเพียงชีวิตเดียวเราเลยต้องมาเรียนรู้กันว่าเราจะดำเนินชีวิตที่แสนสั้นและมีชีวิตเดียวนั้นให้มีความสุขและมีความหมายได้ไงครับพบคำตอบนั้นได้ในรายการน้ำครึ่งแก้วกับดิฉันสุดารัตน์ศรีปานะค่ะกับผมสุรัตน์โพธิประสาทครับผมอาจารย์คะแขกรับเชิญในช่วงเติมน้ำคือทราบมาว่าเป็นแขกพิเศษมากเพราะเป็นชาวต่างชาติใช่คราวนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่รายการเรามีโอกาสได้พูดคุยกับน้ำในแก้วที่เป็นชาวต่างชาตินะครับวันก่อนผมมีโอกาสได้ไปเข้าร่วมสัมมนาแห่งหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ไปพบกับท่านซึ่งเป็นคนที่เป็นวิทยากรในการกล่าวเปิดในสัมมนานั้นแล้วท่านก็มีโอกาสได้พูดถึงเรื่องของการเป็นพลเมืองโลกนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเนื่องจากว่าตอนนี้เราอยู่ในท่ามกลางความเห็นที่ไม่ค่อยตรงกันในสังคมนะใช่ไหมงั้นการที่เรามองในมุมของการเป็นพลเมืองโลกหรือว่าการที่มองภาพรวมหรือส่วนรวมเนี่ยมันจำเป็นมากนะแทนที่เราจะมองว่ากลุ่มเราพวกเราเท่านั้นอีกมุมหนึ่งก็คือว่าตอนนี้เราจะเข้าสู่ AEC ครับหญิงนะครับเพราะงั้นช่วงนี้ถ้าเรามีโอกาสได้มองอะไรที่เป็นภาพของหนึ่งในฐานะที่เราเป็นประชากรของโลกแทนที่เราจะมองว่าเราเป็นพลเมืองไทยเท่านั้นแล้วมันทำให้เราไม่สามารถจะยอมรับหรือว่าเปิดรับอะไรใหม่ๆในการเข้าสู่ AEC ได้ไงคือกำลังจะบอกว่าให้มองภาพกว้างเป็นภาพเดียวกันใช่ครับผมงั้นเรามาดูรายละเอียดในช่วงเติมน้ำด้วยกันดีกว่าหญิงนะครับอยากรู้ว่าแขกรับเชิญท่านนี้เป็นใครท่านชื่อศาสตราจารย์แกรี่แมคลีนนะครับเป็นชาวแคนาเดียนอเมริกันนะครับแต่ว่าท่านบอกว่าท่านเป็นพลเมืองโลกครับท่านไม่ได้เป็นคนอเมริกันหรือคนแคนาดาแต่อย่างใดนะครับถ้าอยากจะรู้รายละเอียดต้องไปชมในช่วงเติมน้ำด้วยกันครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับวันนี้น้ำในแก้วของเราต้องบอกว่าแตกต่างจากทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับเพราะว่าน้ำในแก้วของเราวันนี้เป็นชาวต่างชาติครับผมนะครับแล้วก็ผมก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการพูดคุยในวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้พบท่านในงานสัมมนาแห่งหนึ่งนะครับแล้วผมประทับใจในสิ่งที่ท่านพูดนะครับและเรื่องที่ท่านพูดก็คือพูดถึงเรื่องของ global citizenship หรือการที่เราจะเป็นพลเมืองของโลกนั่นเองนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับProfessor mcLean ด้วยกันนะครับสวัสดีครับ So Professor what brought you to this part of the world If you're asking specifically about Thailand in 1994 I had a sabbatical leave from the University of Minnesota and I had a choice about where I wanted to go Okay I had heard from some of my colleagues about what a wonderful country Thailand is And one of my colleagues had a connection with MITA. So he said they've started an HRD program there, very young, very new. They could use some help. And I think if you were to contact them, they would invite you. So I did contact them and they did invite me. So I spent a semester here working with their faculty on research, teaching in their courses as a visiting speaker. I worked with their students, the master students, on their mini theses. And in the weekends, we would travel around the country. Wow. The students wanted to learn English, so if they were with me and I didn't know Thai, they had to speak English. Okay. And for me, I got to see Thailand in a way I would never see it otherwise. Not the way a tourist would see it, but really as someone who got to see inside how people live. I see. It was a wonderful experience. Okay. In fact, it was so good. Here I am 20 years later, still coming back to NIDA and back to Thailand. So you now still helping out NIDA for the... So 4 years ago, they decided to launch a PhD in HROD, which is what they call it here. And so they asked me to be an advisor and work with them to create the program. We did that. It was launched 4 years ago and has been a wonderful experience since. I've been coming back to co-teach 2 courses a year in the PhD program. Okay. I also had the opportunity to teach for a few years at Burapha,
They also have a PhD program in HRD. So I worked with them launching the program and teaching there for a few years. So it's just, it's a kind of good news that we have your professional, that professionally well known about HROD and coming here to help us, because I think HRD or OD is a big trend in Thailand and we are developing. So I think definitely developing people would complement to the way we are going to, right? So it's good news, right? So I am very passionate Yep. about HRD. I think that it is essential for organizations to have good HROD programs. I think it is absolutely essential for countries to have good HROD approaches to sustainable development. So it's not just Thailand that I have been coming to. In Asia, I spend a lot of time in Korea, Bangladesh, Taiwan, Malaysia. In the early days, back in the 90s, in Pakistan. Wow. I don't choose to travel there now very much. Definitely. India. And in Korea, I actually worked with the government to help them create a national HRD program. And that was back in 2000, and it's still in place and is still driving the development of Korea economically and socially. Professor mcLean, I attended a seminar that they had you as a keynote speaker. And one thing that very interests me is about what you mentioned, that you identify yourself as a global citizen. So what is a global citizenship really all about? So I was born and raised in Canada. Okay. I did my undergraduate degree there. Then I moved to the U.S. to do my graduate work. And while working on my doctorate there, I met my wife, who is U.S. So we ended up staying in the U.S. We ended up adopting 4 Korean children, in addition to our 2 biological children. Wow. And one of the objectives that we had as parents was to ensure, as much as you can as a parent, that our children viewed the world as their citizenship. Not the U.S., not Canada, because our biological children had both citizenships, but we truly wanted to see them thinking about the world as where they belonged. So we did a lot to educate our children, to help them with travel experiences, to help them with their reading, what they chose to read, what they chose to watch on TV, all of which was directed towards helping them become aware of the world and to become a part of that world. I don't know, I suspect it's true in Thailand. In the United States, we hear all of our news from the point of view of the U.S. Yep. I didn't want that. I wanted them to understand the Arabic point of view. I wanted them to understand the South American point of view and the European point of view. Yep. And most of all, because of my own passion, the Asian point of view. Especially with our children from Korea, we wanted them to know their own culture. And I think out of that, our oldest son ended up marrying a Korean woman. Oh, I see. Our youngest daughter married, these are our biological children, ended up marrying a man who is part Mexican Wow. and part Native Indian. Wow. Which says to us, we've accomplished, at least in part, our goal. I am also fully aware, I have worked in 54 countries around the world. Okay. I teach every year in Thailand, Mexico, and France. Okay. But I know that there is so much more for me to still learn in those 3 countries and in the rest of the world. So before our interview began, you commented about how
surprised you were that someone my age was still traveling as Yep. much as I am. Yeah. I am passionate about travel, not from a tourist point of view, but from the perspective of learning the culture, understanding what needs exist in different countries, trying to decide how my professional field and preparation can help those countries in what they're doing. So Myanmar, which for many years was off limits to the U.S., Yep. I have finally been able to go there. And now we have 2 students at NIDA from Myanmar who are working with the government there to create a national HRD perspective. Wow. That thrills me. Not because I value Myanmar over any other country, but because they're willing to take a look at how they can improve from where they were to where they might be able to go. Yeah, I think it's a good thing. It's about how to balance, being the global citizen, and also they have to balance about their ethnicity, their religion, their political belief, you name it. So the balance of the two, right? You're trying to encourage your, adopted child, which are the current, to. Yeah, and you mentioned religion. Yeah. I am a Christian. I was born in Canada. That automatically makes me a Christian. Yeah. But I'm very clear, unlike some of my other Christian believers, that Christianity is not the only religion. It's not the true religion. That every religion has something to offer if it's done correctly to their population. So I honor and respect Buddhism. I honor and respect Islam and Hinduism. And I've made it a point to study all of those religions so I can understand what benefit and value can come to people if they are true to the religious teachings, regardless of what religion it is. So I mean about the essence of it, the essence of the religion. The essence of the religion, yes. Yeah. And what you find, and many people may disagree with me, you find when you get down to the core, you find that many of the religions teach the same things. Okay. And that's what I said, though, about being true to that religion. I find a lot of Christianity that is misdirected, misused, misunderstood, misinterpreted, used for evil purposes. And I find that with Buddhism, and I find it with Islam, I find it with Judaism. But the core, if people truly get to the core and understand the core, what a wonderful, wonderful world we would have. So I was, back in 2001, I was confronted by one of my colleagues in Thailand who said, we teach HRD, but we use only U.S. definitions. Everything, all of our theories, all of our research, everything comes from the U.S. Where's the Thai definition? Well, fortunately, Dr. Charchai had created a Thai definition of HRD. But I took that as a challenge. Now, my oldest son and I interviewed people all over the world. And we said, what is HRD for you? So we took all of those transcripts and we read through them and we came up with a definition that I think is close to being global. Now, we didn't talk to every country, but we talked to many of the countries that were active in HRD. And part of that definition at the very end says for the benefit of all humanity. It's not about my company. It's not about my city or my community or my country or my religion. It's about humanity. And there was a quote yesterday, I can't remember where it came from, that talked about the fact that we all share the same air, we all share the same water. Wow. We are one. There are cultural components that vary. But if you're polluting your air, I have to breathe it. If I'm destroying the oceans, you suffer.
And that's what I'm really trying to do with my approach to HRD. We all experience the world as it is. Yeah. And we've got to do something about it. Professor mcLean, as you know that we are, on the way to AEC, and that I think more or less being global citizen or think like a global citizen would complement to AEC. How would it complement to the AEC? Well, one of the things I've observed, for example, with the European Union, is that nationalism gets in the way of the success that could be experienced with the European Union. I experienced the same thing with NAFTA. So the goals are laudatory, the objectives are good objectives, but nationalism gets in the way. So one of the things I fear about the 2015 here in Asia is that nationalism will stay in the way of the successes that the AEC has to have. If they're going to be competitors in the world, you can't compete as one little country in Asia against the European Union or against NAFTA. You've got to come together to work. So the objective is wonderful. But if we still have nationalism, which I still see rampant here in this part of the world, AEC is not going to be successful. So becoming a global citizen says, it's not just about Thailand that I'm concerned, but I'm also concerned about Vietnam and Laos and Cambodia and Myanmar and Singapore. We've got to find a way to work together, or we are never going to succeed in the kind of global competition that we all face. So how might that we develop the global citizenship in the AEC, especially in our own context? I don't have all the answers, but I do think that what happened at the Global Dialogue Conference yesterday was a wonderful start and a wonderful model because it brought people together from all of these countries and it showed what can be done when people work together. One of the morning speakers was from His Majesty's Royal Corporation. And they shared how they have been reaching out to Afghanistan, reaching out to Myanmar, reaching out to Laos and Cambodia, and taking the lessons that they have learned here in Thailand into those countries. Well, when those countries understand that Thailand is as interested in them as in themselves, I hope that that will lead to reciprocity, that they will start reaching out to Thailand. And it will truly become a collaborative, cooperative undertaking. It's not going to happen overnight. Now, the EU still struggles after all these years. NAFTA still struggles. All of the Asia-Pacific organizations that have been formed still struggle. So I don't expect answers to come overnight. And I always use the analogy of the journey. The journey is as important as the destination. Oh, I see. And how we move together is what's going to be critical for this part of the world. I like your word, the journey is more important than the destination itself. So along the way, along the journey, we could it's a long journey, and along the journey we could adjust, we could have to changes, had a lot of changes. Absolutely. And a lot of, conflicting or something like that. Sometimes there are detours. Yeah, definitely. And at the end, like we drive to the mount, right? Sometimes you're going up, and sometimes we feel that we're going down a lot. But at the end, we at the top. Meet the top. Yeah, something like that. Yep, I like that. Yeah. So I think this is the way, and if we can expect that it could be a long journey. It's not just only, it could not happen in just a few years or something like that, according to the lesson that we learned from EU, from NAFTA, if we could prepare ourselves better, And it's going to take everyone. Yeah, definitely. It can't be one side doing it and the other side fighting it, or the other side doing it and the other side fighting it. Somehow, this crisis that exists in Thailand has to be resolved. We've got to figure out how to work together.
It's the only way we're going to succeed as a country. It's the only way we're going to succeed as a region. โอเคคุณผู้ชมครับวันนี้เราเองคงได้มุมมองนะครับของคำว่าการที่เราจะเป็นพลเมืองของโลกนะฮะพลเมืองของโลกจะคิดในมุมมองที่ไม่เหมือนกับที่เรามองแค่เฉพาะตัวเราเองหรือถิ่นที่เราอยู่หรือประเทศที่เราอยู่หรือศาสนาที่เราเชื่อนะครับแต่ว่าพลเมืองของโลกเนี่ยมองลึกไปถึงสิ่งที่คนในสังคมหรือในสาธารณะมองนะครับและแทนที่จะมองว่าเราจะยึดติดกับสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราอยู่แต่เรามองในส่วนรวมส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเส้นแบ่งระหว่างประเทศนะครับวันนี้มันชัดเจนน้อยลงเรื่อยๆเทคโนโลยีต่างๆเข้ามามีอินเทอร์เน็ตมีโซเชียลเน็ตเวิร์กและสิ่งเหล่านี้มันทำให้ความเป็นประเทศความเป็นตัวตนแบบแยกแยะกันอย่างชัดเจนมันน้อยลงนั้นการมองแบบพลเมืองของโลกนั้นจะมีส่วนช่วยที่ทำให้เราอยู่ในโลกนี้แบบมีความสุขช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันจริงๆและนี่คือเส้นทางที่เราจะนำพาเราไปสู่ AEC อย่างมั่นคงเช่นเดียวกันนะครับแล้ววันนี้เราต้องขอบคุณ Professor Gary mcLean มากๆครับ Thanks for joining us Thank you ขอบคุณครับ Thank you Thank youในช่วงไลฟ์โค้ชวันนี้เนี่ยนะครับผมขออนุญาตเปิดด้วยคลิปวิดีโออันหนึ่งด้วยกันนะครับ The impression you create is affected by the way you look วิดีโอนี้นะครับถ่ายทำที่สถานีรถไฟแห่งหนึ่งในกรุงลอนดอนนะครับแล้วก็มันเป็นการทดลองหนึ่งเขามีสุภาพสตรี2ท่านนะครับท่านหนึ่งนะครับตัวที่สูงกว่านะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งคนที่ตัวเล็กกว่าที่หน้าตาสวยกว่านั่นเองนะครับการทดลองเขาทำแบบนี้ครับนะครับเขาจะให้คนที่สูงกว่าที่ชื่อว่ารูทเนี่ยนะฮะทำทั้ง2คนที่ทำแบบเดียวกันคุณผู้ชมก็คือว่าเขาจะแบกกระเป๋าขึ้นตรงบันไดเลื่อนอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับแล้วก็ดูซิว่าทั้ง2คนเนี่ยจะมีใครมาช่วยเร็วกว่ากันนั่นเองนะฮะงั้นเราจะเห็นว่ารูทเริ่มต้นจากรูทก่อนนะครับซึ่งเป็นคนที่ดูจากภายนอกเหมือนผู้หญิงธรรมดาทั่วไปแบบนี้แหละครับมีกระเป๋าใบใหญ่2ใบนะครับใช้เวลานานมากเลยนะครับกว่าที่จะมีคนมาช่วยเขานะครับงั้นในช่วงที่เราเห็นนี่ก็คือว่าเขาใช้เวลาถึง40 กว่านาทีเลยจึงจะมีคนมาช่วยนะครับซึ่งคนมาช่วย2คนนั้นก็เป็นสุภาพสตรีต่างหากโอเคนะฮะนี่คราวนี้เรามาดูอีกท่านหนึ่งบ้างนะครับคนนี้จะสวยกว่านะครับคนสวยเนี่ยนะครับจะเห็นไหมครับว่าเขาใช้เวลาสั้นกว่ามากเลยในเทปนี้เนี่ยเขาใช้เวลาอยู่แค่ประมาณ8 วินาทีนั่นเองนะครับก็สามารถหาคนมาช่วยได้แล้วนะครับการทดลองนี้เขาทำอยู่หลายครั้งในเช้าวันนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าโดยสรุปแล้วนะครับค่าเฉลี่ยนะครับของรีเบคก้าซึ่งเป็นคนที่สวยกว่าเนี่ยนะครับใช้เวลา24 วินาทีครับโดยเฉลี่ยนะครับจะมีคนมาช่วยนะครับแล้วก็รูทเองเนี่ยต้องใช้เวลาถึง70 วินาทีโดยเฉลี่ยเลยถึงจะมีคนมาช่วยเขานะครับและแค่นั้นยังไม่พอนะครับรีเบคก้าเองนอกจากจะให้คนช่วยถือกระเป๋าแล้วเนี่ยนะครับเขายังแบบใช้ต่อด้วยนะฮะใช้ต่อให้ยกกระเป๋าไปขึ้นแท็กซี่และขอเงินนะฮะขอยืมเงินเพื่อจะเอาไปจ่ายค่าแท็กซี่ต่างหากผู้ชายโดยส่วนใหญ่นะครับก็ยินยอมที่จะให้การช่วยเหลือซึ่งตรงข้ามกับรูทนั่นเองโอเคไหมฮะพอเราเห็นการทดลองนี้คุณผู้ชมนึกถึงอะไรครับเราจะเห็นใช่ไหมครับว่าโดยปกติแล้วคนเราเนี่ยจะมีความคิดบางอย่างที่รอไว้อยู่แล้วนะครับว่าภาพของคนที่หน้าตาดีกว่าบุคลิกดีกว่านะครับจะนำพาไปสู่ความน่าเชื่อถือแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าข้อมูลที่ขาดหายไปเลยนะครับมันจะถูกเติมเต็มไปเองโดยอัตโนมัติเพราะจากลุคจากภาพภายนอกที่มองเห็นได้พอเราเห็นแบบนี้เนี่ยนะครับในนักจิตวิทยาเขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า halo effect นะครับงั้นในขณะที่เราบางครั้งที่เราไปพบคนใหม่ๆการแต่งกายบุคลิกภาพจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าโดยไม่รู้ตัวเขาจะคิดเองว่าเราน่าเชื่อถือและจะดูดีมีสกุลขึ้นมาได้โดยจากการแต่งกายบุคลิกโดยที่เขายังไม่รู้จักตัวเราเลยด้วยซ้ำไปหรือในขณะเดียวกันในขณะที่เราจะตัดสินคนอื่นเช่นเดียวกันนะครับ
เราก็โดยไม่รู้ตัวเราก็จะดูจากภายนอกเป็นหลักครับแต่จริงๆเราก็อาจจะดีหรือเก่งไม่เก่งนั่นอีกเรื่องหนึ่งเลยก็ได้นะครับแต่สมองเรามันให้เราเชื่อและคิดไปแบบนั้นนั่นเองและนั่นเรียกว่า Halo Effect นะครับคุณผู้ชมครับครับรายการน้ำพึ่งแก้ววันนี้นะครับต้องขอบคุณร้านกาแฟนะครับอามาติซิโมนะครับอยู่ตรงเสรีวิลล่า3นะครับอยู่หลัง Paradise Park นี่เองครับแวะมาดื่มกาแฟกันได้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณเสื้อผ้าชุดพิธีกรนะครับจาก Adolfo Dominguez นะครับผู้ชมสามารถติดตามน้ำครึ่งแก้วแบบนี้ได้ใหม่ครับ 14:30 น.นะครับในบ่ายวันอาทิตย์นะครับทางกรุงเทพธุรกิจทีวีนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับเจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ